merdeka, boh merdeka, hana merdeka. Bèk tapham ju hana merdeka. Ilôn nyang hana meumaté. Dan hormat lôn keudroe na duen. Jadi meunyoe memang peukara nyang kajak peugah di agam inoe kan, bèk kajak inoe, oh, peukara hana merdeka, nyang ka sabe-sabe droe kajak keudeh. Bah nyoe media sosial. Bèk gara-gara kah peugah haba sidroe, keucewa ureueng ubena singoh, bah ka teupat duek singoh. Boh peungalaman cit, boh Ara Gatée, karena bahasa nyoe geutanyoe lidah hana tuleueng kan. Karena nyang peumeurdeka nyoe kon bak sidroe ureueng. Nyan atra bansa Aceh. Bansa Aceh kon ureueng mantong. Segi partai PA ijok saboh mantong, hai im saboh ureueng Aceh. Bèk lé rakén peukara laén. Nyang kon saboh ijok untuk testing. Ineuk kalon lam bawa Aceh, meusaboh dalam saboh partai nyan. Tapi kon dalam partai nyan meusaboh, partai laén dipeulahi. Ka lheueh Indonesia hana lé kami. Tapi bang, na sigoe pidato teuh pelantikan kan ituléh nan Bapak dua Ibu dua nyan baca, kon bapak-bapak ibu-ibu baca. Bapak dua, ibu dua peugah. Nyan bang realita bang nyang diusungkan lé PA bang nyang teujadi di Pidie Jaya, malah gobnyan mantong menjabat sebagai bupati saat nyoe bang. Lôn bang kon kupeujeulék PA bang. Lôn Bismillahirrahmanirrahim. Merdeka, boh merdeka, hana merdeka. Bèk tapham ju hana merdeka. Ilôn nyang hana meumaté. Dan hormat lôn keudroe na duen. Jadi meunyoe memang peukara nyang kajak peugah di agam inoe kan, bèk kajak inoe, oh, peukara hana merdeka, nyang ka sabe-sabe droe kajak keudeh. Bah nyoe media sosial. Bèk gara-gara kah peugah haba sidroe, keucewa ureueng ubena singoh, bah ka teupat duek singoh. Nyoe kon kuancam kah, kupeurunoe kah. Lôn bang, lôn bang nyan bang kulakée meu'ah, lôn kujak keunoe diskusi bang, meunyoe droeneuh hana berkenan, lôn kutreun dan han bakal kutamong lé lam rueng nyoe bang, lôn ka lheueh kulakée meu'ah ureueng nyoe bang. Jadi haba kah hana galak teuh. Kon nyan aduen, kon nyan aduen. Meusé lôn kupeugah kon hana keumeurdekaan. Kiban tacok bang keumeurdekaan saat nyoe nanggroe bang. Aci neupeugah, ci neupeutreun, ci neupeugah sigoe bak lôn bang. Jadi ka teupeue nyan berarti hana merdeka, pat kacok nyan, peunutôh nyan. Eh, kan kungieng bang, lôn kungieng realita dan fakta saat nyoe bang. Tukang ramal kah? Kan kungieng realita dan fakta saat nyoe bang. Bèk kajak peugah nyan uroe nyoe, meunyoe lam peukara nyoe, ilôn nyang hana maté, lam uroe nyoe, wah jun nèk-nèk hana kutupat kubu ilôn. Siap bang, nyan lôn hormat peugah nyan kon. Pat tinggai lôn. Bang, lôn memang masalah nyan bang hormat that bang keu peujuang Aceh bang. Memang ka lheueh peujuang bang. Pat tinggai droe kah? Beutôi. Lôn bang tinggai Banda bang. Asli pane kah? Nyan bang ka teulalu privat bang. Lôn pengen jak keunoe diskusi bang. Meuhan jeuet bang. Bèk lagèe nyan lah bang, kan pertanyaan nyan terlalu privasi bang. Kan jawab-jawab pane kah, kiban hana kutanyong meunan. Nyoe ka tamong lam grup ureueng Aceh nyoe. Nyoe peukara ureueng Aceh kon peukara Jawa peugah haba inoe. Lôn bang bicara, bang bicara Aceh cit bang. Lôn bicara Aceh nyoe bang. Aceh bèk jak peugah bahasa Belanda keunoe. Astagfirullahaladzim bang. Lôn bang sejarah Aceh bang kan insya Allah lôn kan sedikit jih lôn bang kuteupeue, maka jih lôn kan sampai nanggroe lagèe nyoe maka jih timbul pertanyaan pakon Aceh han merdeka. Seharusnya Aceh nyoe harus merdeka bang. Berarti beu meutan dari lôn, peutan dari lôn, meunyoe bah haba lagèe meunan ka peugah haba nyoe, bèk lé ka peugah haba inoe. Ka jaga dudoe. Diskusi bang. Diskusi bang. Meunan berarti meunan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang Nasib. Lanjut, Bang Nasib. Nyan beujeuet geucok saboh peungalaman cit, boh Ara Gatée, karena bahasa nyoe geutanyoe lidah hana tuleueng kan. Karena nyang peumeurdeka nyoe kon bak sidroe ureueng. Nyan atra bansa Aceh. Bansa Aceh kon ureueng meudahe. Indonesia mantong soe nyang peumeurdeka jih. Jadi trok bak geutanyoe ka ada peugah bèk hana merdeka. Kurang bacut nyan 11 12 ngon Walidin nyang hana tuha komunikasi tadi. Nanggroe Aceh nyoe kon nanggroe meudahe, nanggroe na hak, na bak dasar. Sigohlom lahé tanyoe ka na bumoe Aceh. Jadi bèk neupeugah bèk peukara Aceh merdeka. Nah. Wajéb tateupeue nyoe. Nyan lôn that, Droeneuh peutentangan lagèe nyoe. Ha. Nah. Maka jih meunyoe na ék-ék lam rum, na simak lé peurkataan ureueng peue dibahas, peue peukara partai, peukara partai kon ata hak bansa Aceh. Berarti ho saci undang Walidin Aulia sigoe ci beurhak watèe keunoe. Namban. Jadi peuteugah-teugah mantong bahasa droeneuh nyan beujeuet neucok saboh peungalaman. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Teungku Darah Aceh nyang meunan, gèt lanjut ju. Gèt, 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 gèt. Angkeu teungoh lôn bri naseuhat keu Boy Ragatè. Nyan saboh peungalaman droeneuh pat mantong neuduek bèk neupeukabeh lé peukara Aceh. Nah, Aceh nyoe kon ata sidroe ureueng. Cit seungsara ka. Dai tutoe-tutoe droeneuh nyan memang hana pat tanggong ya, tapi ka neulakèe meu'ah bunoe kan. Ka meupeumeu'ah. Tapi apabila droeneuh na neuduek singoh data rum lom peukara nyoe neumé, berarti droeneuh ka saboh tacap. Nah. Teuteugah that. Bèk neupiké Aceh nyoe hana bangkét lé. Meubangkét. Lalu gohlom peugah, bansa Aceh nyoe kon bansa meudaho. Na hak mandum bansa Aceh. Cit partai Aceh. Pakon keu gob jeuet tajok, keu droeneuh jeuet tacok. Ci piké that. Karena, meunan sagai kalam lôn. Karena keubodohan tanyoe Teungku mandum. Karena keubodohan ureueng droe teuh. Halo? Ah, Waréh lanjut, lanjut ju Waréh ataupun Teungku Basri. Aduh, pih hana that meuho pemahaman karena meunoe baru ureueng barbar ke. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kiban Teungku Boy Ragatè ci neubi tiga pun na nyang jeuet keu masalah droeneuh. Ah, gèt ci neubahas ju. Soal penipuan, Bang, watèe perang DI/TII, watèe damé nyang dipimpin oleh Daud Beureueh ngon RI bahkan na jijok limong boh kesepakatan, Bang. Nyang ibi lé masa lé Soekarno, ijok jih phon di Aceh harôh udép syariat Islam, Bang. Dan Aceh bèk na diskotik, minuman. Nyan bèk salah lôn kan perjanjian Lamteh, Bang, tapi urutan jih lôn ka tuwoe, Bang, karena lôn jadi payah ingat kan. Nyoe lagi sama si kejadian uroe nyoe, Bang, nan dijok kan MoU Helsinki, Bang, tapi kan dengan dijok wewenang sebesar-besar jih kepada pemerintahan Aceh, tapi MoU Helsinki nyan ka padum ploh thon nyoe, Bang, kan hana terlaksana sama sekali, Bang. Mungkin gara-gara nyan keuh tanyoe tasebut, peue tanyoe tasebut tapeumerdeka droe, sebab kan dikelola lé ureueng droe pih hana hase dan di bawah pemerintah Indonesia lebih-lebih. Peukara-peukara MoU kam cukôp keunoe Waréh, pat taneuk mat lom peukara nyan. Pane na lom. Ka, bèk lé. Igoe nyan kadang-kadang lagèe nyoe, peue na trép ka masalah-masalah nyoe nyang ka geusimak-simak, mungkin cit ban-ban mantong ka. Ya, meunan. Jadi payah neubi pemahaman bacut, kadang-kadang igoe nyan hana meuho nyan lom maksud jih. Ya. Kadang-kadang bèk meucawa-cawa. Peukara bunoe. Ka lheueh lôn peugah, peukara dalam nyang meudeukot bunoe. Sedangkan mantong geuteupeue kheun keudroe geuh peukara nyan nota salah paham. Hai benda hana tateupeue nyang ka beulaku. Jadi hana payah lé tameudeukot, leubeh-leubeh pih jinoe partai ka lheueh that lahé di Aceh. Oke lah peukara nyang neupeugah kan. Segi partai PA ijok saboh mantong, hai im saboh ureueng Aceh. Bèk lé keu peukara laén. Nyang kon saboh ijok untuk testing. Ineuk kalon lam bawa Aceh, meusaboh dalam saboh partai nyan. Tapi kon dalam partai nyan meusaboh, partai laén dipeulahé. Ka lheueh keu Indonesia, hana lé ka pih. Mantong cinta keu Indonesia. Nyan sagai, pokok. Nyang ijok saboh hai peudong, laén jak peulahé. Maka jih meucarông ureueng nyoe. Ha, politik kan bahaya politik. Ha. Nyan sagai tadong bak pokok peukara nyan. Hana padang laén. Ha, ikheun lé Indonesia, ka lheueh kujok PA awak kah angkat meusaboh. Kai peulahé partai laén. Nyan ban. Nyan kheun Indonesia, ka lheueh kujok saboh partai keu awak kah, hai ka meusaboh. Tapi laén ka peugah. Hana lé lah. Masa ka abéh. Leubeh-leubeh ka 17 thon. Peue peugah lom? Mandum mata gob. Na geusadar ureueng tanyoe keunan rot. Nyang geukheun politik. Maka jih taduek dalam politik nyoe tanyoe beuna ileumèe. Peue mantong, beusép ileumèe. Bèk politik tanyoe politik gob. Bak lhèe uroe jak u blang meureuka nama geucangkôi, ka taduek keunan lam kursi keunan. Haba gob tan tadroe tahan. Padahai maséh nanggroe. Ya, jadi kan, nyan peukara jinoe lah. Peugah saboh kan. Realita, Bang. Realita di gampông lôn, lôn ureueng Pidie Jaya asli, Bang, kan. Nyang lé, Bang. Jadi kan bupati nan kan Bupati Ayub Abbas yang diusungkan oleh PA. Neukira keudroe hantong pidato nyan meusigoe pih, Bang. Na sigoe pidato watèe pelantikan kan ituléh nan bapak dua ibu dua nyan baca, kan bapak-bapak ibu-ibu baca. Bapak dua ibu dua peugah. Nyan, Bang, realita, Bang, yang diusungkan lé PA, Bang, yang terjadi di Pidie Jaya. Malah nyan mantong menjabat sebagai bupati saat nyoe, Bang. Lôn, Bang, kon kupeujeulék PA, Bang. Lôn, Bang, dukung that, Bang. Di Aceh pertama lahir partai lokal pertama di Indonesia, Bang. Dan di Aceh nyoe keuh nyang menggratiskan biaya kesehatan dan pendidikan dan dibi péng ngon aneuk yatim pertama tok di Aceh, Bang. Jadi bahasa dalam parlemen memang lagèe nyan. Meunyoe kosong, kon kosong ikheun, nol. Nol. Antom neujak u luwa nanggroe, nah, hana patéh jeuet ék pesawat. Baik kheun kan? 01, 01. Kon 01, 01 ikheun. 01, 01. Meunyoe bahasa dalam parlemen memang lagèe nyan. Meunyoe Bapak dua, ibu dua, Bang. Meunyoe ituléh dua, hanjeuet, meunyoe ituléh dua, hanjeuet baca ibu-ibu, teutap dua. Bèk salah droeneuh nyan, meunyoe bahasa dalam parlemen memang lagèe nyan. Kan gak nyan Bang, salah. Yo, Bang. Watèe pidato pelantikan, Bang. Bang, watèe nyan meusti peugah meunoe, meusti bai peugah kan. Bapak dua peugah kan. Nyan watèe tabaca meunyoe dalam bahasa dalam parlemen, payah peugah, payah baca bapak dua. Nyan lagèe geutanyoe ék pesawat. Tanyoe ék pesawat, ban inan, lumbôi pesawat, ikheun 01, 01. Nyan, awak pesawat kan 01, 01 ibaca. 01, 01. Bèk salah droeneuh. Jokowi ka ikhém di Jakarta. Berarti pejabat Jakarta ka igrôp-grôp. Bang, hana lé kami. Bang, lôn sendiri rhot kukhém, Bang. Nyan bibi lôn, Bang. Lôn, Bang, neumayak baroesa, Bang. Tapi lôn kan mentertawai, Bang. Bukan tertawa karena senang, Bang, tapi mentertawai. Contoh lom, Bupati Pidie, Bang, gobnyan na watèe covid nyan kan na geukheun malah geulakèe meu'ah lom, klarifikasi lom bak media geukheun kan, covid ini, virus covid ini bisa mengalir lewat listrik. Dan ikeu doktor lom geuceuramah gobnyan. Man, Bang, keu hana pat dakoh, Bang. Hai, geutanyoe ureueng Aceh, geutanyoe ureueng Aceh. Kiban cara taneuk peugah bahasa awaknyan tadeungoe tan. Cuman tadeungoe laju. Nyang keu nyan ikheun tarong jaroe awaknyan. Jadi, baroesa peue lom, Bang? Baroesa soe keuneuk, keu Taufik ngon keu si Dayat? Jadi, jinoe lagèe, lanjut, Ri. Ya. Jadi, nyang keu lagèe haba tapeugah bunoe, rakan. Jadi, hai, peugah aju memang perlu politik uroe nyoe. Ka ya? Ya, cuma, tanyoe meuseue lagèe Teungku Boy tapeugah aju. Nyoe uroe nyoe keuyakinan droeneuh pakriban untuk Aceh akan ukeue tapeugah aju. Ya, ya, Bang. Ya, Bang. Nyang tarasakan uroe nyoe pakriban Aceh, peue ka nyaman uroe nyoe geutanyoe lagèe nyoe keuadaan? Peue gohlom? Ya, Bang. Nyoe, Bang, kan. Jadi, inoe lam tapeurasa tapeugah. Geutanyoe. Jadi, Bang, ya. Meunyoe takira eunteuk awak pulan, awak pulen, cak lé kira. Jadi, Bang, bunoe, Bang. Awak pulan, awak pulan juga deh. Di ureueng nyoe mungkin na saboh keuyakinan droe, Bang, peujak buet aju. Itanyoe na keuyakinan droe tu ureueng nyoe. Nah, nah. Inoe keuh, Bang. Oh, meuseu tanyoe kureueng galak, kureueng. Bah meunan ni, bèk lé tameugabueng, bèk lé taculok droe keunan. Nyan meunan bak lôn, Teungku Boy, ya. Ya, cuma adak jeuet. Tanyoe beutameusaho, tapike masalah peujuangan lom nyang ka putôh uroe nyoe lé siat. Nyoe beuteucok lom, beutasambong lom lé geutanyoe. Ya, cara tamita, pakriban cara. Meunyoe takira eunteuk si pulan jih, si pulan nyoe, hai ta nyan lé tapeugah laju nyang na cit meutamah musoh meusaboh nyan. Ujong-ujong asa parang tajak lé u rumoh. Meunyo ka maté jih, maté geutanyoe. Boh nyan nyang geubuet. Nyang geudam cang-cang teuh saboh-saboh bansa teuh. Ya. Cuma uroe nyoe meusti lagèe lôn peugah nyoe pat na gurèe-gurèe nan padub droe tapeugah. Teumasok droeneuh, Teungku Boy. Neubi peumahaman uroe nyoe nyang leubeh jroh, nyang leubeh makna untuk Aceh ke depan enteuk. Peue ék tacok lom tanyoe meusti Aceh nyoe? Peue han ék lé? Ék na jeuet tanyoe taperjuangkan masalah nyoe. Eh bang, eh bang, eh bang. Nyoe bang kan, yang pertama kan, tanyoe kan konsolidasi bang kan, rapat tanyoe ngon ureueng luwa bang. Dan tanyoe leubeh-leubeh lôn ngon ureueng droe teuh bang. Bèk lôn bang, lôn bang kuduek nyoe kudiskusi bang. Kon, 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 deuh, deuh, Teungku Boy. Maksud jih, inyoe tabi peumahaman geutanyoe. Oke? Tanyoe maka jih geupeugah rum-rum lagèe nyoe tapeugah bak media nyoe untuk tabi sama-sama ta-sharing masalah ileumèe. Ya, lagèe lôn nyoe pat gurèe tu darah Aceh na, Teungku Basri na, Teungku Rimong na, Droeneuh na, Teungku Hoi na, na rakan-rakan laén na. Peugah dan bagi-bagi ileumèe. Ya, kalah tak meudawa hana. Ilôn apalagi ilôn cak hantom meudawa nyoe bak-bak tu. Kan na Teungku bunoe kan, geudrot lôn, geutanyong teumpat lôn. Lôn ka ho geujeuet lôn saban Teungku. Oke, jih lagèe nyoe Teungku Boy Bajrong. Kana lagèe nyoe. Bagi lôn meunyoe tingkat nyang geutem peuingat, maksud jih ka geubi saboh peumahaman dak peugah. Nyang meunan. Waréh si A, waréh. Asli daerah Aceh si A. Nyoe meunoe watèe geuék Teungku Boy geupeugah Aceh han merdeka lé. Lé nyan geuba seujarah masalah wali, masalah TI-TI. Teutapi nyang geupeugah di gobnyan, ajaran wali ngon gobnyan peusampoe beda. Seandai jih geuék, kiban cara Aceh tapeugah merdeka. Bèk Aceh hana merdeka lé, geupeugah ulèe lam, pukon haba lam utak gobnyan, pane lhok bak geutanyoe. Ci geupeugah nyoe kiban cara Aceh tapeugah beumerdeka, kiban cara Aceh masyarakat tapeusaho lom beulagèe awai. Nyan tujuan teuh, bèk geuék geupeugah Aceh han merdeka lé, nyan nyang jeuet peutanyaan saboh dari lôn. Nyak na tanyoe watèe taék rum meunan sopan santun, na takheun assalamualaikum mantong. Jadi droeneuh Bang Boy Ragate golongan peue dalam saat nyoe? Ci neupeujeulah droeneuh lé saat. Peue karena droeneuh saboh teupeu informasi keunoe. Kiban? Lôn bang kan, lôn selaku aneuk Aceh bang, lôn bangga that Aceh bang. Keujayaan Aceh nyoe bang kan beutôi-beutôi meusyeuhu seluruh dunia bang. Nyan beutôi bang, kon salah bang. Tanyoe bang kan hana pernah tamuprang bang ngon bambu runcing, hana pernah bang, tadi tanda bang. Indonesia bang dijadikan sistem kolonialisme oleh Belanda bang. Nyoe terjadi di Jawa bang kan. Meunyoe ureueng Indonesia pribumi geutila kupi, awak Belanda jeuet kupi ngon boh kupi, awak Jawa jeuet kupi ngon boh kupi. Nyan keuh nyan bang penjajahan nyang terjadi di Jawa bang. Selama 150 thon bang. Di Aceh bang, satu hari pun bang tidak ada bang terjadi sistem kolonial bang. Malah bang, yang menjajah Aceh nyoe adalah bang Indonesia bang, Indonesia bang, Indonesia. Dan isi dan misi tanyoe saat nyoe bang untuk tapeumerdekakan Aceh nyoe, beutôi ya Dun kan? Beutôi. Dan oleh itu, di elit-elit politik bang, di nota kesepahaman nyan bang, untuk lahirlah parlok-parlok bang. Di situ bang kita berbicara bang, di lembaga legislatif bang, untuk mengintervensi pemimpin-pemimpin nyang duek saat nyoe bang. Tapi kejadian di bang, pemimpin-pemimpin nyang duek saat nyoe bang, mandum korupsi bang, oligarki bang, nepotisme bang yang terjadi di Aceh nyoe. Yang sama dengan yang dipeubuet di Jawa bang, di Indonesia bang, dan tu dipeubuet lom di Aceh. Jadi meunoe Boy, Bang Boy kan, lôn peubang sigoe nyoe. Ha, karena kata-kata ka lakée meu'ah meunoe. Peukara nyan seubeuna jih hana peue neubahas lé, nyan merek sagai. Muphom bahasa merek. Jadi bék lôn ulang lé baseut. Peukara saboh nyang geujok keu Aceh seumeunjak tsunami 2004 teurimong damé 2005, dijoklah saboh partai untuk dipeusaboh rakyat Aceh. Na itoh saboh droe. Tapi seubalek jih lôn ulang lom mata seut droe neumuphom bék lé neumeuceukeut peukara dalam nota salah pahaman nyoe dalam bingkai NKRI. Nyan beunda nyan hana lé ka pasti. Soe mantong peumimpin di Aceh, nyan atra gob ka diikot arahan gob. Droeneuh beuneuphom. Jadi peukara droeneuh na peugah meunoe Aceh han meurdeka lé nyan bahasa neujaga pat mantong neuduek. Nyoe saboh teuguran keu droeneuh. Droeneuh neupeugah di Banda Aceh neuduek. Meuseu hana neupeugah alamat, meuseu seutôt lé ureuëng droeneuh rumpok. Meu'ah lôn peugah haba. Kon tinggi. Karena peukara Aceh nyoe kon peukara sidroe. Ha. Biasa sagai neuseubut Aceh han meurdeka. Le that ka korban ureuëng, le that ka korban bansa. Nah. Jadi peukara-peukara politik nyoe bèk lé neujeukeut. Nyoe soe na rekam, rekam laju. Hana payah, hana peue, cit rekam laju. Rekam laju, rekam laju. Bang, kupeugah nyan, Bang, untuk motivasi, Bang, motivasi. Jeuet tacok kemerdekaan dengan cara peue, Bang? Dengan cara peue tacok kemerdekaan nyoe, Dun? Dengan cara peue? Droeneuh mantong kadang droeneuh keu droeneuh kadang hana neupeutu'oh sadar droeneuh lom. Peue treuk ka beulaku di Aceh. Sadar secara peue, Bang? Nyoe lôn diskusi, Bang. Lôn Oh, jadi lagèe nyoe mantong ilèe. Jadi droeneuh harôh neupahami kan masalah neumita rakan ilèe. Lheueh neumita rakan nyan teuk meuneukalang-kalang mantong. Lôn rasa meunyoe lagèe nyoe neupeugét masalah pembahasan daripada droeneuh neujok solusi kan bak teumpat-teumpat lagèe nyoe. Nyoe malahan nyan teuk timbul kan kontra-kontra ju. Jadi bèk na enteuk dari rakan-rakan laén enteuk na curiga nyang hana-hana mangat. Jadi meunyoe lagèe nyoe segmen-segmen droeneuh nyang neupeuteubiet lé droeneuh enteuk kan malahan kan memperuncing enteuk masalah. Ya, meunan. Adak jeuet neumita rakan, neumeugét-gét. Ya, neutanyong ilèe. Lheueh nyan baru tapeugah haba, tapahami enteuk sama-sama. Ya, tapi meunyoe tanyong dengan cara peue, dengan cara peue nyan sabe-sabe kan, nyoe agak payah bacut untuk ureuëng bi pembahasan bak droeneuh. Nyan meunan. Ya, neutanyong dengan cara-cara lah jih dengan masalah ileumèe lé. Ya, karena meunyoe ka tateumé masalah ileumèe geutanyoe, masalah perjuangan nyoe teungoh jintreuk ka meuho arah kibak pakriban. Ya.